Beaucoup ya misanda beaucoup ya infection mama no wabike mkaji utana bingine wanatoka abanenepe kwa maladi mwa ya mkaji. Sasa chaque mois atani shinako sasa chaque mois bila weka job prevention hii jo na makaji ndio naiba bengine maladi wanapoa kwa naimba bitu berushi kwa konda na hizo maladi sana kama kofu tout définir. Maintenant, il veut déjà prévention des gens chaque mois. Donc, moi, là, j'habite en Dani. Attends, quand il a couillé, il a pas d'autre. Il a pas d'autre. Attends, mais au moins, attends, je vais faire la photo. Je vais faire la fenêtre. Ça, c'est l'expertise. J'ai 19 chats. Vous avez les canels. Vous avez des cages. Des compagnies qui ont des cages. Vous là qui gérez les animaux, vous vendez les animaux. Beaucoup de chiots, beaucoup de ça. Vous voyez un peu ça. Donc, si vous ne faites pas ça, vous aurez toujours des pathologies. Donc, parce que voilà encore d'autres astuces que vous devez apprendre. Surtout Pascal, docteur Pascal. Wonderful moment. Asante. Nashukuru kabisa mama. Merci service. Eh, on dit quoi? On sort. On sort. Pourquoi tout le monde va les chiens là-bas? On sort. Pourquoi tout le monde les chiens? Ok. C'est pas facile, hein? Là, les tuyaux. Regardez vous-même. Bonjour, hey, ça va? Allez. Allez là-bas. Allez là-bas.